I awo, Cadochi Kock cu deporte. E tribunal di arbitrahe tas a konfirmá awe ku ta mantené e straf di Luis Suarez. E futbolista di Barcelona tin ku kumpli su kuater lunanan di kastigo. Suarez no por hunga ku su klup nobo te despues di bintisinko di òktober. Kisas lo por debutá ku Barcelona dia bintiseis di òktober kontra Real Madrid. Un kos si, A wòrdu kambiá ku Suarez por train ku su klup nobo Barcelona i por hunga weganan amistoso ku e selekshon di Uruguay. Di manera nan ta wòrdu yamá awo e muchanan di pariba, esta Nacional ya ku nan tereno ta na Alto Vista, a kumsa train. Despues di a tuma un bon vakansi, e muchanan di Nacional a kumsa train i nan promé training a tuma lugar den stadion. E team di Nacional a keda praktikamente meskos. Si lo no ta kere den un super team, pero den muchanan ku kier traha duru i sigur lo logra éksito. Te ainda e ta meskos, te ainda. Un o dos tin ta, nan tin ta trahando riba dje einanan, pero ban spera ku e keda. Awor e parti di defensa ku boso a konfrontá problema promé buelta kuné temporada pasá, kon boso tene aña aki? Bon, e defensa te ainda te ainda mi tin mesun problema ainda, pero e mi ta trahando riba un hugadó mes di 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 yòn di Nacional, wak si e por kubrié, pasobra aña pasá mi kier a purb'é pero e ta un tiki yòn ainda, pero bo a bis'é bon. E lugar t'ei, si si e pone e por logr'é, pero bon mi ta trahando kuné paso mi tin lucha ainda pa sper pero bo sa nan edat ta halto nan e lucha ke men e kurpa ta keda hopi dolor despues kada wega ke men si ta mester dje mi tin ku busk'é pero te ainda mi ta tratando di usa e mucha yònki ainda. Si lo prome training mi ta mira tòg pasa un adó, esei ta keme tòg e ta mustra positivo no? No, sigur sigur, nos 29 un adó, awor aki mesmo mester a pone diesdos diesdos, maske tin ora e ta muchu hopi riba vèld nan ke hunga diesun diesun, pero bon bo laga tur hende afó, bo tin ku duna nan un chèns, prome mi a traha e vèld pa partia den diferente vak pa tur hende ta train, i ta prome training ta djis lòs, ban wak poko poko kon ta bai, pasobra ora ora hopi ta bin tambe tin ta bisa no. Hopi hungadó por ta nan ta bin otro bia, pero ban spera ku nan keda asina pasobra ainda di nos mes tin un par di hungadó ku no a bin awe tampoko. Pero hopi hungadó kada puesto si bo tin un òf dos kompetensia, pero ora bo no tin e tim ta swak pasobra bo no ta train duro tampoko i e hungadó ta bira nonshalant. I tur hungadó mester komprondé ey ta bin leshon, ta bin karchi, ku tur ta hena oportunidat, anto ora bo haña bo tin ku gar'é no. Lógicamente, e ora bo ta bo ta lucha pa bo puesto, ke bo ta train duro pa bo haña bo lugar. Pasobra si bo sa ku bo ta bo ta estelar kaba, no tin kompetensia i nan ta train slòrder. Ke men silo tòg pa promé training bo ta sinti bo satisfecho pasobra tòg falta mas o menos un luna pa kampionato kumsa, no? Bon, normal mas o menos, pero ta bai tin e kopa RCA. Nos tin dos aña si ku meta tres nos no bai, pero e aña aki bo nan si nos ta bai trobe. I nos ta trahando pa bai di e kopa pa hasi bo papel tambe di e kopa manera kustum. I ora bo ta mira kon bo ekipo ta einan tambe no? No, sigur sigur, pasobra awor ki ora bo tin un tim asina nos nos ta duna nan sosiego ke bo mester train pa bo ta kla pa pa e kampionato, pasobra si bo tarda bo no ora kampionato kumsa bo ta kai bo ta kai atras. Nacional lo ta den e promer kuaternan den e proksimo temporada. Nos sigur nos ke nos kier ta den e kuaternan bon. Aña pasá lastimamente nos a kai pero oke nos a nan Manera bo ta wak ta djesun a dona bai ku nos fi nos tambe. Hopi kere ku nan a kaba ku nos pero nos ultimo ora di dos buelta nos no perde wega. Ke men lastimamente pa averahe di gol nos a keda afó. Pero mi ta kere ku tur e hungadónan aki nos nos ta meki. Nos ta meki. Tin hende nan ke traha super team pero nan nan por buska Messi mes pero mi ta kere nan ta logra.